Nitwa Kamari Ines Bella, nkaba nsanzwe mfasha abatazi gusoma, kwandika be no guharura. Turabibigisha kugira babimenye. Izi nyigisho ubwa mbere icyo tuziteze ko nuko ziduha uburyo bwo gushobora gufasha abo bantu kugira bashobore kumenya kwandika, gusoma no guharura, kandi bidufasha no kugira inyifato tugira kugira ngo abo bantu bashobore kumenya gusoma, kwandika no guharura. None mumaze kuronka inyigisho, wewe kubwawe, abo usanzwe wigisha mu kibano cawe, ugiye kuzikoresha gute, kuzishira mu ngiro? Ubwa mbere hoho tumaze kuronka inyigisho, tumaze guheza tuca tuzishira mu ngiro. Izo nyigisho rero iyo tuzishize mu ngiro zirafasha byinshi, kuko nk'akarorero hari igihe umukenyezi aba atazi gusoma, kwandika no guharura, kenshi ugasanga mu rugo arahohotewe. Nk'ubu umugabo arashobora kumuha nk'ibutike akagenda kudandaza, rero kubera aba atazi gusoma, kwandika no guharura, twibuke yuko atanga amadeni, ariko kubera atazi kwa gusoma, kwa kwandika no guharura, ntaheza ngo yandike ngo azomenye ati Karori naramuhaye ideni riniri, kanaka naramuhaye ideni riniri. Rero kubera aba atabizi biratuma uwo muntu ashobora kuzohomba. Amaze guhomba rero akazoshika mu rugo, wa mugabo wiwe ntasubira kumuha icubahiro, arashobora kuza aramutuka tuwe ntaco umaze, we nta nubwo tugikwiranye, ubu ngiye kwirondera abandi bashoboye kudandaza kugira twiteze imbere. Ni ukuvuga rero izi nyigisho zishikana ba bandi batazi gusoma no kwandika ku iterambere, na cyane cyane iterambere ry'umukenyezi, kuko riri mu bituma ayo mabi akorerwa abakenyezi aca agabanuka mu miryango. Arakamo botera abatazi gusoma no kwandika? Ego cyane, abatazi gusoma no kwandika nobatera kamaka nuko bokwijukira cyane cyane kumenya aho ibigo vyigisha gusoma, kwandika no guharura biri, kugira ngo tubafashe bamenye gusoma no kwandika no guharura, kugira ngo aho bazoza baragera hose ntibazozimire, aho bazoza baragera hose bazoze baravuga ati ngiye ku gatutu k'umukenyezi, avyisomere kubera biba vyanditseho. Muri ico gihe urumva ntazoba akizimiye. Rero tubateye akamo yuko boza tugafashanya bakiyandikisha kugira ngo bashobore kuzokwiteza imbere kuri kazoza, kubera yuko izi nyigisho iyo bazironse, mu nyigisho hagati hariho ivyigwa bitandukanye bagenda bararaba ingene bagenda barabaho, bagenda barabigisha ingene bokora utugambi duto duto, ingene boshobora kwikingira indwara zitandukanye. Rero muri izo nyigisho tuharonkera ubumenyi bwinshi butandukanye, bigatuma babona kure, ntibaba bakiri ngaho, barabona kure kubera ko baba bamenye gusoma, kwandika hamwe no guharura. Ego, ikigo Agatutu k'Umukenyezi kiriko kirabigisha cyose cyatangiye nta cyo kigisha zitatu. Mbega nk'uko dusa tuzi ko mu Burundi hari abatize gusoma benshi, ikigo Agatutu k'Umukenyezi gisaba iki? Uno munsi ikigo c'abakenyezi, Agatutu k'Abakenyezi, bakoresha intara zitatu zonyene gusa, ariko hakaba hari benshi.